Mis queridos muchachos, si hay una virtud que forja el verdadero temple de un hombre y cimenta los lazos de nuestra gran hermandad Scout, es la lealtad. El segundo artículo de nuestra ley establece un deber claro y profundo. El Scout es leal. Ser leal no es simplemente una palabra vacía. Significa que un scout debe lealtad inquebrantable a su patria, a sus padres, a sus jefes, a sus patrones y desde luego a sus propios compañeros. En el gran juego de la vida, un muchacho de honor debe ser fiel a los suyos contra viento y marea, manteniéndose firme a su lado frente a cualquier enemigo y defendiéndolos valientemente de aquellas personas que se atrevan a expresarse mal de ellos. Para comprender la grandeza de esta virtud, siempre os invito a mirar hacia los días de antaño, tomando como inspiración a los antiguos caballeros. Aquellos formidables guerreros consideraban su lealtad como un tesoro sagrado. Estaban siempre listos para defender a su patria, a su soberano y a su religión, y se mostraban siempre dispuestos y ansiosos por entregar su propia vida en su defensa. Nosotros, como herederos de ese espíritu de caballería, debemos actuar con la misma rectitud. Quien sigue los pasos de los caballeros debe lealtad absoluta a todo aquel que esté por encima de él, considerándolo una parte ineludible de su deber. Tal es la exigencia moral de esta virtud, que si un joven descubre en su corazón que no tiene la intención de ser leal a sus superiores o a su patrón, su propio honor y hombría le exigen renunciar a su puesto inmediatamente antes de vivir en la falsedad. La historia nos ofrece ejemplos gloriosos que estremecen el alma. Recordad siempre la sublime lealtad al deber que demostró aquel soldado romano en la antigua ciudad de Pompeya, cuando el volcán Vesubio hizo erupción y la ciudad era sepultada bajo el fuego y la ceniza. Él permaneció estoico e inamovible en su puesto de guardia, prefiriendo enfrentar la muerte y la sofocación antes que abandonar la misión que se le había confiado. Ese es el grado de devoción y disciplina que hace grande a un hombre. Pero escuchadme bien, la lealtad no fluye únicamente hacia los que están en posiciones de autoridad. Un verdadero scout debe ser igualmente leal a sus amigos y a su patrulla. Vuestro deber es apoyarlos con el mismo entusiasmo y firmeza en las épocas malas y de adversidad como lo haríais en los tiempos de alegría y triunfo. Por lo tanto, mis jóvenes exploradores, os pido que grabéis esta ley en vuestros corazones. Cultivad vuestro patriotismo y vuestra lealtad, no buscando figurar ni pensando egoístamente en vosotros mismos, sino trabajando hombro a hombro por el bien común. Si sois leales a vuestra promesa y a vuestros hermanos, estaréis construyendo el carácter necesario para ser inestimables ciudadanos, listos para dejar este mundo un poco mejor de como lo encontrasteis. Adelante, muchachos, y jugad el juego con lealtad y honor.